Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Sproochespill, an zwar op der Internetsäit rtl.lu. Do hutt der verschidde Rubriken, an dat ass d'Rubrik Kultur. An do hutt der dann d'Rubrik Sprooch. An hei hu mer d'Online-Kräizwuerträtselen. An hei ass d'Sproochespill 102, d'Sproochspill 101 an esou weider. A mir maachen haut d'Sproochespill Nummer 102. An do ass et och schonn. An jo, Sproochespill Nummer 102, Ass Äert Lëtzebuergesch sou richteg wéi Dir et och mengt? Dat ass vum 20 Januar 2021. Test Äert Wësse ronderëm eis Sprooch a Kultur an 10 Froen. Déi bescht Resultater stinn herno an der Highscore-Lëscht. Ah, maan ech bësse méi grouss, sou, dann kritt der och alles gutt gelies. An dann hu mer hei äh, d'Resultat, d'Fro Nummer 1 vun 10, an dat ass vun rtl a vu mir, dem Jérôme Lulling, an do hutt der och eng Videodemonstratioun op Däitsch, op Franséisch an op Englesch. Wa mer eis d'Resultat ukucken, do stinn dann déi 20 bescht Resultater, dat heescht, dat sinn alles Leit, déi d'Spill geléist hunn, ouni ee Feeler ze maachen, also 10 vun 10 Punkten an och ganz séier waren, parce que le temps il est aussi chronométré. Mir hunn elo scho bal eng Minutt verluer, mä dat ass awer net schlëmm. Also, wéi ass et richteg? Gleef mech dach, gleef mir dach. An dat ass gleef mir dach, mais crois-moi donc. But please believe me. Gleef mir dach. An dann Nummer zwee, dat ass eng Fro vum Christine. Ech si midd, ech muss gapsen. Baie. An dat gëtt hei mat zwee A geschriwwen viru PS. Sou. Nummer 3, den Infinitiv vun hu kannt. Äh, dat ass dann äh, d'Verb kënnen, kennen, kommen, killen. Ech hunn hie kannt, je l'ai connu, dat ass d'Verb kennen. Nummer 4, Adjektiv, en Auto mat, grouss Spigelen, groussen Spigelen, grousse Spigelen, an dat ass en Dativ Pluriel, en Auto mat grousse Spigelen. Sou. Nummer 5, e Synonym vu kapott goen, schloen, falen, frecken, frecken. Kapott, foutu, cassé. Den Auto ass freckt. Äh, ja, dat gëtt och bei Déieren äh, benotzt. Ähm, frecken, an dat kënnt vum däitschen verrecken. An dofir gëtt et mat engem V geschriwwen an net mat engem F. Also frecken. Nummer 6. Si hunn 3 schéin Kanner, si hunn 3 schéi Kanner, si hu 3 schéin Kanner, mat oder ouni N. An hei hu mer en D, also mussen do déi zwee N stoe bleiwen. An hei hu mer e K, also fält do den N ewech. Si hunn 3 schéi Kanner. 7 Schreifweis, Wat ass falsch? Dat ass wichteg. Falsch, qu'est-ce qui est faux? Problem, dat ass richteg, mat zwee e. Problematesch, problematesch. Dat heescht, hei ass e Feeler. An normalerweis géing ee jo elo soen, okay, Problem, dat gëtt mat zwee e geschriwwen, da gëtt problematesch och mat zwéin e geschriwwen, mee d'Betounung ännert. Eh oui, l'accentuation change. Euh, ici, l'accent est sur le A, problématesch. Donc, on écrit le E seulement avec un seul E. Problématesch, problematesch, problematesch. Also ass dat do problematesch mat zwéin E, dat ass falsch, ça c'est faux. Hoffen ech emol. Net, datt se erëm geännert hunn. Dann d'Spréchwuert d'Aen op oder d'Tut, de Beidel, d'Haus, d'Täsch. Dat ass eppes, wat se a menger Klass net wossten. Do geet et ëm Klauen, voler, arnaquer, ouvrez les yeux, sinon vous allez ouvrir le porte-monnaie, hein. Be careful, open your eyes. Or you will have to open your purse. An do ass et dann d'Aen op oder de Beidel. De Beidel. Cambrioler, Beidel, c'est un vieux mot pour le porte-monnaie. D'Aen op oder de Beidel. An dann hei hu mer e Witz vun den Déckkäpp, les grosses têtes. Wat steet op der Säit, op der Wiss, op der Dier, op der Tut? E ganz klenge Witz, e ganz kuerze Witz, kuerze Witz, très court, dauert just 6 Sekonnen an ech hoffen dat klappt och elo mam Toun. Wat steet op der Wiss, ass wäiss an huet blo Sträifen? Eng Geess mat Varissen. Also nach eng Kéier. Wat steet op der Wiss, ass wäiss an huet blo Sträifen? Eng Geess mat Varissen. Donc, qu'est-ce qui se trouve sur une pelouse, est blanc et a des rayures bleues? Eng Geess mat Varissen, une chèvre avec des varices. Voilà, wat steet op der Wiss? An dann si mer scho bei der leschter Fro, Nummer 10. An do geet et ëm en Titel op rtl.lu vum 7 Januar 2021, US-Kapitol gestiermt, e Putsch vun de Wahlverléierer, wéi schreiwe mer dat elo? Dir hutt déi Zeene vläicht gesinn, donc c'est des émeutes, les les perdants des élections, les amis de Donald Trump, ils ont envahi le US Capitol an dat war ganz schlëmm. Do waren och Leit, déi si goufe blesséiert an esouguer et sinn och Leit, déi leider do gestuerwe sinn. Walen, les élections, eng Wal, dat gëtt WAL geschriwwen, a Verléierer, dat gëtt dann esou geschriwwen. E Putsch vun de Walverléierer. Sou, ech hoffen, dass dat elo alles richteg ass. 5 Minutte gebraucht. Bon, Virnumm, Numm, Dir kënnt do afëlle wat der wëllt an dann verschécken. Voilà, User T, du hues 10 vun 10 Punkte kritt. 10 vun 10. An du hues fir deng Äntwerte 6 Minutten 18 Sekonne gebraucht. Ja. Hei klicke fir klenge äh, fir hei klicke fir eng kleng Gratis-Grammatik. Dat ass fir op äh, grammaire.lu. Ze kommen. An wéi ass et richteg? Gleef mir dach, ech si midd, ech muss gaapsen, den Infinitiv vun hu Kand kennen, en Auto mat grousse Spigelen, de Synonym vu kapott goe frecken, mat oder ouni n, si hunn 3 schéi Kanner, wat ass falsch? Problematesch ass falsch, Spréchwuert, d'Aen op oder de Beidel, de Käpp, wat steet op der Wiss? An US-Kapitol gestürmt, e Putsch vun de Walverléierer. Si mer och elo an den Top 20? Ech mengen net. Also 6 Minutten, dat ass zimmlech laang. Misst elo do iergendzwou T stoen. Nee, mir hunn et net gepackt. Muss da méi séier sinn. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.